Ala, kasat nung nga madimot nga malado da tao iti trabaho ko kastamot iti paidam na da ito helicopter ni tatay ko. Tama din namot kaya ti agandaron ne. Maya man, ko maminbaintinan sa da ito nga kinugta-kugtaran ni tatay nga madilat ta agandar di ko nakita kada iti sukit-sukiton na. Di ko madilat ta agandar unday ta niya dati ti pinusipos-sipos na gamit day ta improvise na nga tools sa day ta jak amo labahan sa. Ay wen, malagip ko lang na gadon, gayam iti nakakat katawa kinakaladladingit nga pasadas mi ni tatay basta itulod nga panagtrabaho at dakat ka nga maplatan kam pidalig, maibusan kam iti gasolina, matiliwan kami tanalipatan na tay lisensya na. Ngem, uri man pa'y nukas dya iti mapaspasama ket kastala unay nga agyamyaman ak kini tatay ko ti kinaanos na kanya ka mangitulod kinagsundo. Iso kastano ka ti ubrak ni gasolina ak tay helicopter na tay sumatlatan iti ragsaknan nga. Iso para kadagiti si bibiyag kinaanos palang iti naganak na agyaman kayo kinagasat kayo so nga ipatpatid tay latta ko maida. Ala nga rodon bayon.